Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili, hodi destake ba ita-boot sira kona-ba konferénsia internasionál ne'ebé organiza husi Governu Timor-Leste no Governu Austrália, ne'ebé servisu hamutuk ho setór privadu, CCTL, no mós Trade Invest, hodi ko'alia kona-ba asuntu ekonomia no mós negósiu. Konferénsia ne'e ho nia tema maka haburas komérsiu no investimentu entre Timor-Leste no Austrália. Abertura ba konferénsia internasionál ne'e, abertura husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, no mós Ministru Dezenvolvimentu Austrália nian, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Asuntu importante ne'ebé sei ko'alia iha konferénsia internasionál ne'e maka ko'alia kona-ba iha área agrikultura, turizmu, negósiu, petróleu no minerál, no mós asuntu seluk tan nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba konferénsia internasionál ne'ebé organiza husi Governu Timor-Leste no Austrália ne'e, tuirmai ita akompaña konferénsia imprensa ne'ebé hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Ministru Dezenvolvimentu Austrália nian ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Konferénsia institui durante loron rua, i ne'e segunda vez, primeira vez iha tinan kotuk, iha jullu, ne'e maka horikalan mós imi tuir gala dinner, prezidente mós ko'alia, ministra mós ko'alia, señór reprezentante espesiál ba iha Ázia mós ko'alia, ne'e duni maka, komu ami hasoru malu tiha ona, ohin ha'u loke hodi husu ba timoroan sira, setór privadu, ne'e señór Moore, Nicholas Moore, ba setór privadu, atu komesa haree daudaun ona saida mak sira bele halo atu bele kria empregu iha ita-nia rain. Imi hotu rona ona katak ba tinan oin ne'e sei loke Banku Nasionál de Dezenvolvimentu atu fó kréditu ba mikro, emprezas mikro, ki'ik no médius, hodi bele halo buat ruma daudaun ona. Tanbasá mak ita dehan ita bele halo buat ruma? Imi hotu hatene, ita sosa buat hotu-hotu. Ita iha hudi la aproveita, ita iha sabraka la aproveita, ita iha ananás la aproveita, ita-nia agrikultór sira hakarak prodús tan, mas ema la sosa, ita bá sosa hotu husi liur. Ne'e duni maka banku ne'e kria atu dezenvolve mikro, pekenas no médias empresas. Pois ne'e ministra ne'e, ministra ba dezenvolvimentu, mas ministra mós ba pekenus negósius. Señór ne'e reprezentante ba Ázia tomak kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku ninian. I ohin mós imi haree mai barak setór privadu husi Austrália, mai barak tebetebes, ne'e mak ha'u husu ba sira atu iha loron rua ne'e bele sira analiza, primeiru analiza tiha tinan ida nia laran halo saida. Depois de ida-ne'e, atu haree oinsá mak sira koopera ba malu, sira ko'alia ba malu, hodi haree ita-nia potensiál iha ne'ebé, oportunidade halo negósiu iha ne'ebé, Se ita la iha, ladún komprende, maluk sira husi Austrália bele bolu sira bá, hodi haree, hodi aprende. Se maluk sira husi Austrália hakarak investe ne'e, lori mai, lori sira bá haree ne'e, haree ne'ebá, oinsá. Tanba imi hotu hatene, populasaun 1 milhão ponto 3, mas mais de metade jovens hotu. Empregu la iha. I ita labele hanoin de'it ita atu haruka ba li'ur. Agora iha Austrália iha 6000. Balun iha Koreia. Balun ba Irlanda. Balun iha Japaun. Mas se ita sai tiha nasaun ida hodi fó de'it pasaporte ba ita-nia joven sira bá servisu iha li'ur, nasaun ne'e dezenvolve oinsá? Ne'e maka ohin husu ba Câmara de Comércio e Indústria, señór Jorge Serrano, atu ko'alia ho maluk setór privadu Timor nian ne'e, atu bele ko'alia ho setór privadu husi Austrália nian. Hodi ita haree dehan katak tinan mai ne'e atu halo saida. Lae ita tinan-tinan halo konferénsia, diskursu mesak furak-furak, mas rezultadu la iha. Ne'e duni maka ohin ami mai hamutuk, mai ne'e, para loke, husu boot husi setór privadu Timor nian, hamutuk ho setór privadu Austrália nian, ha'u ko'alia liu ba iha mikro emprezas, mikro, ki'ik no médiu. Ha'u ko'alia ba buat boboot sira. Buat boboot sira oin seluk. Tanba buat boboot sira bele kria empregu, buat sira-ne'e hotu. Mas iha saida de'it maka husi ita-nia populasaun bele halo, bele sosa, bele halo fali, bele fa'an iha ita-nia rain, ne'e ida-ne'e mak ha'u mós hanoin katak ha'u tenke dudu nu'udar Primeiru-Ministru. Mak ne'e de'it. I'm here as both the Minister for International Development and the Minister for Small Business. And they are linked. They are linked. Through our International Development Partnership. Ministra nia kaer portfóliu barak, inklui hanesan Ministra ba Dezenvolvimentu Internasionál Austrália nian, no mós ba empreza ki'ik, negósiu ki'ik sira Austrália. Ida-ne'e importante tebes, no iha ne'e, iha ligasaun di'ak, iha konferénsia ida-ne'e, ligasaun di'ak no Austrália iha ne'e hanesan parseria ne'ebé konfiavel. Sira apoiu ona iha área infraestrutura, konektividade, no ministra nia vizita iha ne'e, nia iha oportunidade atu rona aspirasaun Timor-Leste nian, liuhusi diálogu ho Primeiru-Ministru no entidade sira seluk. Konferénsia ida-ne'e di'ak tebes tanba fó ligasaun ba negósiu ki'ik sira husi Austrália ho Timor-Leste atu hasoru malu, atu kria ligasaun no koneksaun ba entre empreza ki'ik sira, atu kria ligasaun di'ak atu haree ba oportunidade investimentu iha futuru nian. To be here with both of those. Ne'e konferénsia ida ko'alia ba ekonómiku ho business conference. Portantu, ne'e konferénsia entre emprezáriu, emprezáriu, ne'ebé governu rua mak promove. Governu Austrália, governu Timor-Leste, liuhusi Embaixada Austrália Timor, servisu hamutuk Kámara Komérsiu no Trade Invest. Atu halo saida? Atu loke kontaktu entre timoroan sira ho emprezáriu australianu sira. Tinan kotuk halo tiha ona inísiu, i agora tinan ne'e fó kontinuidade. I tinan ne'e partisipasaun maka'as liu. Ita hatene muito bem, ita hola parte iha Organizasaun Mundiál do Comércio, ita presiza tama ASEAN. Buat ida importante mak ne'e, ita presiza tau ita-nia produtu sira liur. Entaun, ho konferénsia ida-ne'e ita-boot haree sira mai lori expo, lori sira produtu sira mai ne'e, atu sai modelu ba ita. Buat ne'ebé ita bele prodús ne'e, prodús ho kualidade, tuir estandarizasaun ne'ebé internasionál nian, ita buka. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña konferénsia imprensa ne'ebé hala'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Ministru Dezenvolvimentu Austrália nian, ne'ebé hateten ida-ne'e hanesan konferénsia importante ba rai rua, liuliu ba setór privadu sira, atu ko'alia ka diskute hamutuk, nune'e bele hahú hanoin ona atu halo investimentu hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Maluk sira, konferénsia ne'e hala'o durante loron rua, hahú ohin no sei termina aban, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Nune'e ita espera katak ho konferénsia sira-ne'e bele kontribui ideias no mós hahú halo planu ba setór privadu sira atu hanoin ona hahú halo dezenvolvimentu liuliu ba área produtividade sira ne'ebé iha, ne'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste iha futuru. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.